Seth and Wicklow, har du med her over nede? Ja, det var hobby, jeg har ikke haft det hele med dig. Bedste middag. Ég segi ekki meira. Það er ekki, það er ekki, það er ekki. Þetta er ágætt hjá okkur, ég kíkja okkur eftir.
húsin og næstu bæjum. Það oft margt að gera. Sjaldnast fara menn í þessa ferðir sem eru hittnir.